Үтүө күнүнэн акцент биэриини көрөҕүт. Студияҕа бүгүн Иван Васильевич Рожин, саха норуотун бастакы профессиональнай дипломата ыалдьыттыыр. Иван Васильевич, үтүө күнүнэн! Иван Васильевич Рожин 1938 сыллаахха Хаҥаласка Тиит арыыга төрөөбүтэ. СССР тас дойду дьыалаларыгар министерствотын үрдүкү дипломатическай оскуолатыгар үөрэммитэ. Саха норуотун бастакы профессиональнай дипломата. Хүрбэттэн тахса сыл Кытайынан, Вьетнамынан, Танзаниянан, Нигериянан үлэлээбитэ. Иван Васильевич Российскай Федерация тас дойдуларга дьыалаларыгар министерствотын бочуоттаах чилиэнэ. 60 сыллар хаҥаларыгар Үрдүкү дипломатическай оскуолатыгар үөрэххэ киирэҕит. Хайдах саҕаламмытай билиһиннэрэ түһүҥ эрэ. Ити эбиэскэ бириэмэтэ ол хаана мин молодой коммунист, молодой комсомолец, молодой пионерский работник уонна школаны үлэлэтим. Дойдубар Хаҥаласка ой школатыгар. Онно ол учителем физкультуры работал. Онтон ыла хайда эрэ ол спортка сыһыаннаммын, сыстыылаах буоламмын, оройуоҥҥа араас элбэхтик тустууга да чемпионнаабытым, хайыһарга да чемпионнаабытым. Оннооҕор тяжелая атлетика эмиэ бас чемпионнуу иһиллибитим. Онон буолла мин ити олоҕум школаттан сибээстээн мин наһаа сыаналыыбын, үөрэбин, көтөбүн. Оҕо диэн, оҕо ыччата диэн кинилэр дьасхыллара, кинилэр иннилэрэ онно хайда эрэ ол бириэмэҕэ эдэр иһиллэн эдэр оҕолору кытта онон-манан илии-атах буолбутум буолуо дии саныыбын. Оннуттан миигин ол районолар даҕаны бары ол спорт комитеттар даҕаны миигин мэлдьи хайгыыллар этэ. Уонна араас ол грамоталар, ол бу дипломнары биэрэллэр элбэх этэ. Онон ити мин ол ити школа учууталлаабытым мин бу кэскилбэр мин маннык онно-манна үлэлиирбэр, хамсыырбар, сылдьарбар көмөтө элбэх уонна элбэх билиини биэрдэ. Сүүрбэттэн тахса сыл устатыгар Кытайынан, Вьетнамынан, Нигериянан, итинник омук дойдуларынан үлэлиигин. Аны туран була бастакы үлэлээһиниҥ бу үөрэххин бүтэрээт, эдэр специалист быһыытынан үлэҥ Кытайтан хаҕаланар. Оннук буолбат да? Оннук. Онно буоллаҕына ити кэмнэргэ Советскай Союз уонна Кытай сыһыаннарыгар били тыҥааһыннаах кэмнэр. Онон эн хабыллар хаба ортотугар баар буола түһэҕин. Хайдах этэй эйиэхэ? Чисто моральнай өттүн ыллахха ыарахан бөҕө буолла. Лозунг бөҕөлөөхтөр Күнүстэри-түүннэри ол посольствобут кэннинэн специальнай площадь туппуттара. Онно маннык мас саастаахтар. Ону ол күн аайы оннук буолар туохха кытаанах атмосфераҕа и маннык психологически ыарахан этэ. Одно и то же с утра до вечера. Ол лозунгалара да барыта билиллэр. Улахан баа уулуссалаахпыт этэ маннык онно ола барыта датзыбаа оһоруллубута. Датзыбаата иероглифа. Аан улахан улахан баайытык. Ону буоллаҕына хата биһи онно тылы үөрэтэр этибит. Ону таххан ааҕаммыт. Бу саамай бүгүн антисоветские вот на китайском языке биһи манна кытайга үлэлиир буоламмыт ааманна көрөбүт, ааманна истэбит уонна тылы иһин биир үөрэтэ иһиллэр буолла. Онон холобура биирдэ биһи массыынанан айаннаан иһэммит ити хунвейбиннэр тутан ыланнар биһиэтин хаайан ааспыттар. Хаайан уулуссабытын бүөлэ ааспыттара. Уонна ол антисоветскай лозунганы этэ этэ тураллар. Ото маннык маленький хунвейбины. Уонна дьэ маннык бар лозуннаахтар, бар плакаттаахтар. Уонна улахан дьоннору бартын тэрийэллэр. Онно буоллаҕына оттон биһи массыынабытын түннүкпүтүн бартаһа аастыбыт. Аны туран буоллаҕына Моторбут умуллаалла. Кыайан хамсаабат ханна да барар, куотар да кыайан Вокруг толпа разъяренная. Харахпына сырайбына көрөн, туох да хымыйата суох, ол хаатыскаҕа баар курдук билигин мин көрдөхпүнэ харахпар эптуга. Уонна оннук да түбэллэр элбэхтэр этэ. Ону буолла холобура биһи массыынаны таҕыстахпытына отой биһити батыһа илдьэллэр этэ. Эн ол бу Министерство иностранных иһиллиэхтээххин наада, посольстволарга иһиллиэхтээххин дии. Үлэҥ онон тохтоон алба буоллаат дуо. Онон посольство дьонноро эмиэ кэлэллэр этэ. Ол кэлэн кэннигинэ кэннигин отой кытаата хаалбыта. Ол киллэрэллэрэ таһаараллара. Дуо. Уонна буоллаҕына ол ити этэҥҥэ дөбөҥ. Ол гынан баран ити олоххор, аһыыргар, сииргэр ону олортон биһи урут кэм более-менее нормально маҕаһыыҥҥа баран аһылыкпытын атылаһар инниир буоллах. Аны кэлин атын дойдуларга үлэлээбитиҥ. Хайдах этэй онно? Онтон миигин ол туох Кытай кэнниттэн төннүбүтүм кэннэ миигин Вьетнамҥа ыыталлар. Ити эмиэ Кытайы кытта сибээстээх. Ол саҕана были ну, такое противостояние между Вьетнамом и Китаем. Вьетнам экзотикалаах, итии дойду, үчүгэй дойду туох да куһаҕана айылҕата иэнэ туохтан наһаа интэриэһинэй. Онно Вьетнам диэн атын буолла. Дьоно-сэргэтэ. Онно кэргэннээхпит, онно онно манна иһиллэбит, куоракка иһиллэбит, куоракка аһыыбыт даҕаны, театрга да иһиллэбит, рынактарга да иһиллэбит. Ну, свободно иһиллэр этибит. Онон Аны булугу үлэлээбит дойдуларгар кэлин ыалдьыт турист быһыытынан эмиэ сырыттаҕыҥ аҕай дии. Чуо бүгүн холобура кинилэртэн тугу маннык ордук өрө тутан, чорботон манна бэлиэтиэҥ, кэпсиэҥ этэй? Холобура, Танзанияны ыллахха, Танзания ол саҕана туохха киирсэр этэ? Социалистическай мирга. Социализм тутабын диэбитэ. Ньиэрэрэ ол аана президент ол гынан баран ол социализмҥа чугаһаабатаҕа, тиэдээтаабатаҕа быһыылаах этэ. Онон социализм уонна коммунизм онно хаалан хаалбыта. Онон ол гынан баран Танзания үлэлиирбэр наһаа свободнай баҕайы этэ. Ханна баар иһиллэҕин, ханна баар тиэҕин, ити араас экзотическай, туристическай центрдарын барыларын кэрийэҕин. Эдэр ыччаттарга тугу сүбэлиэҥ этэй? Мин ити Москваҕа көрсөөччүбүн. Эдэр ыччаттары кытта периодически, в том числе ити ДИП академияҕа үөрэнэр оҕолору иһин туохтаан ону кэпсэтэ таххар. Ону мин билигин наһаа кинилэри кытта кэпсэтиэхпин, ипсэтиэхпин, ону маны кинилэртэн өссө туоһулаан сүбэлэттэриэх курдук санаалаахпын. Потому что манна бэйэлэрин республика олоҕун туох ыараханын, туох үчүгэй баарын, туох ситиһии баарын, туох куһаҕан баарын билиҥҥи эдэрдэр барытын билэ иһиллэллэр туга. Уонна мин хаамай үөрэрим диэн ол куһаҕан, бу куһаҕан, ити кыайбат, ити кыаллыбат, инньэ дииһиллибаттар. Бу соторутааҕы көрсүһүүгэ мин этим этэ тугутта ити муниципальнай тэрилтэлэри кытта үлэлэһиҥ диэн, улуустары кытта үлэлэһиҥ диэн, дойдугу кытта үлэлэһиҥ диэн. Оччоҕуна ол оройуоҥҥут бэйэҕит нэһилиэгин проблематын билэҥҥит, онно экономическай проектэриэҥит, иннээҥҥит үлэлэһиэххин илэ-атах буолуоххутун эдэр эдэр ыччаттар билиигит да киэҥ, көрөргүт да үчүгэй. Иван Васильевич, кэпсээниҥ иһин, ыччакка баҕа санааҥ иһин барҕа махтал. Эһиги акцент биэриини көрдүгүт, көрсүөххэ диэри.